Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa iani gitalgipa video-na. Da·alba na·simangna viral video-ko ra·bataiengaha, ian bilongen ga·sua aiao. Mai dakesan dake rama rambirangode ge·taktokaiamo. An·ching ia video nikangna gita man·gen. Ga·sutaijok aiao. Jikgipa sana, mai sana, jikgipa ong·oba rama rambirangode ge·takanimamo aiao. Ian Facebook-o viral ong·chichingjok, uni giminsa anga da·alde Facebook-o viral ong·chichingani gimin na·simangna mesokataengjok. Anga mesokatangde sikjaengachim. Jikgipa ong·genchim ong·oba rama rambirangode rim·tattaktat, chitrak chitchik chitakgipade aiao nidika da·nang chakna man·ja. Aro nikgipanaba jikgipa ong·oba mai ong·gen, rama rambirangode ge·takgenchim ong·ode bilongen nidikaba nikgipanaba aro namjabamo. Uani gimin jikgipa ong·oba rama rambirangode ge·takna gita nangja da·nang. Mainisa rama rambirangode ge·takjokaimo. Chanchia jikgipade ong·jakon. Ata an·tang jokna kinisa nikerangba nikdegipa dongani gimin tol·engama mai dake mokode ma·sija. Indiba jikgipa ong·genchim ong·oba rama rambirangode ge·takanide kraanide ong·ja da·nangmo. Uni gimin anga na·simangko mol·molatna gita namnika, hai an·ching video-ko niangna. Indiba video niangna skang na·simangko mingsa mol·molatna gita siktaenga. Jerang skanggipa changna angni channel-ko na·simang niengachim, na·simang gitchakgipako gismatpabo, chong·motan subscribe ka·e donatpabone, aro all dake donatbo, jedakode gitalgipa notification-rangko na·simang angni video watchangchantian, trong ine man·sona gita ne. Dakemina, aro share-ba ka·atbo, like-ba ka·atbo, bas, unode na·simangni dakna nangani kam ong·ainok. Angaba angni dakna nangani kamko na·simangna ong·atengjokne. Dakemina hai an·ching bebal damjajok ua video-ko an·ching niatna, jekon an·ching da·o aganengachim, rama rambirango rim·tat ramram, chitrak ramram dakgiparangko mo. Aiao, ga·sude ga·sujok video-de. Dakemina hai niatainaha. Ne.